Pamiarsa, manut BNPB ngenénin indik peta rawan bencana, kakantenang nem wewidangan ring Bali ngranjing ring zona merah dangan bencana tanah embing. Punika mawinan krama kaaptiang sida nincapang rasa waspada ring sasih sabeh puniki. Manut Kepala Pelaksana Kalaksa Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Bali, I Made Rentin, kawéntenan wewidangan ring Bali sané ngranjing ring zona dangan bencana tanah embid, inggih punika Karangasem, Buleleng, Bangli, Klungkung, Badung, Tabanan, miwah Jembrana. Peta rawan bencana kaanggén dasar majeng BPBD antuk nabdabin krama sané meneng ring wewidangan dangan bencana. Punika taler krama kaaptiang sida nincapang rasa tangar majeng pangrauh sasih sabeh sakadi puniki, mangda sida nambakin pawesana kaon saking pangrauh bencana inucap. Rawan ini sesungguhnya peta rawan bencana longsor gerakan tanah ini sesungguhnya menjadi acuan bagi kami petugas BPBD, juga menjadi warning kepada masyarakat yang menyadari dirinya bertempat tinggal di daerah yang rawan terhadap longsor, berada pada titik kemiringan yang cukup ekstrim, lakukan upaya preventif, antisipasi segala kemungkinan yang terjadi, terutama ketika hujan lebat dalam intensitas tinggi dan durasinya cukup lama, agar melakukan upaya evakuasi secara mandiri, jangan sampai kejadian flashback 2018 terjadi lagi menimpa satu keluarga, baik yang di Karangasem maupun yang di Buleleng. Rentin ngawewehin, sajeroning utsaha nambakin kawéntenan bencana inucap, BPBD sampun nyiagayang 150 personil. Samian BPBD kabupaten miwah kota taler kaaptiang sida siaga salami 24 dauh. Krama mangda nincapang rasa éling indik gatra prakiraan cuaca antuk wewidanganipun sané kamedalang olih BMKG. Yéning ngamanggihin bencana sakadi inucap, krama sida nguningayang majeng tim reaksi cepat saking BPBD. Ekayana, Bali TV.